Tebukaqang lawang, tetu ndeqn basaq. Apunin sanine nu. Ie jari wali aran beraya kemenu jauq ni ndeqn basaq. Sayan beleq angen dia. Nggih, sayan beleq angen. Siq dasar cinta, korban, rela berkorban. Bohong kita. Kangen jok Allah Taala, kangen. Sekarang Allah perintahkan tipaq tiang pelungguh sami, wanhar, berkorbanlah. Ngorban. Enggak bejawab, "Siap ya Allah, aku korban perasaanku." Ni kadang, maaf, leq tobat kene ni. Beli montor sanggup. Beli mobil sanggup. Laguq papan suruq gorok bembeq araq sekeq, ndeq kepeng muni. Ye ampoq namut melontar jumroh niki kadu pituq biji batu. Laguq ni araq saq melontar laun ngamuk entan, demak batu, "Awas setan!" Unin ngamuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa bingung-bingung ruen, ya. Hari raya apa ndi? Gerah hari raya jam 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, siap korban? Siap? Hah? Araq soq korban manuk basi. Araq saq lebih parah korban perasaan. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mawjudat min zulmatil adami binuril ijad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Yang dewek muliakan, dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, dane pengelingsir gubuk, dane pengulu, dane kadus. Singkatnya, hadirin hadirat, keluarga jari dewek senamian, jamaah majlis pengajian Punggung. Nggih. Punggung, saingan niki? Dusun Punggung. Insyaallah diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu yang berbahagia, yang meriah dengan cerah rue. Sampun ticanin sin meriah lemaru. Alhamdulillah. Pedas rue menjadi bidadari, bidadari surga. Amin. Tarik bedoe empaq bembeq, wah. Namun empaq anjak bedoe, bembeq ndeqman bedoe. Manuk ndeqman bedoe. Oh, manuk araq. Tengiring bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya atas segenep piucik, segenep nikmat sasampun tican siq Allah Subhanahu wa taala, sehingga leq dalem kesempatan yang penuh dengan maghfirah Allah Subhanahu wa taala niki, alhamdulillah, mauq tican bermuajah, tepedait temalih. Saq ketelu niki, ya. Masih inget? Inget? Napi side inget? Bembe laik ngaji, napi side inget pelinggih tu. Muk paran side inget isim pengajian dia. Muk paran jaq iye side inget isim pengajian, memindah bukti ya mun inget. Subhanallah. Tapi alhamdulillah, tiang haturkan tipaq pelungguh sami pada hari niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa tiang pelungguh sami, setahun yang telah berlalu dan setahun yang akan datang. Oneq, demen lumbar ngaji. Sekedar pelungguh sami angkat naen doang leq julun gedeng, leq julun lawang. Pelungguh sami matur jok Allah Ta'ala, baosin kalimat, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah. Inni atlubal ilma." Aku seni yaq lalo tuntut ilmu. Demen de angkat nae kanan, nenten man lepas tipaq tanaq. Pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai pun man intaqala, leq antare umat seno saq lampaq lalo tuntut ilmu. Man intaqala liyata'allama ilman, ghufirallahu lahu qabla an yakhtu khatwatan. Yan tampun dose salaq manusie nike saq nenten man lengkaqang naen walaupun selangkah. Sekedar angkat doang naen nike ndeqman lepas oleh tanaq, wah tepersiq dose salaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Amin. Salawat serta salam tengiring haturin tipaq junjungan Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Sampunan niki baruq adinda Ustaz. Iring pelungguh sami baosin ratib haddad. Niki lamun tetep baosin ratib haddad niki, yat tican pelungguh sami kedamaian seseda Allah Subhanahu wa Ta'ala, aman lekan segala hal, yat tajauqang lekan segala macam mara bahaya dan musibah. Niki hikmah niki, karena niki adalah yang dikarya daripada suatu ulama besar waliullah Subhanahu wa Ta'ala, Habib Al-Haddad. Nggih, niki. Keluarga jari tiang. Allah Ta'ala bemanik dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar." Dawuh, ngiring. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Sila. Inna syani'aka huwal abtar. Nah, jadi surat niki tesebut kena surat Al-Kautsar. Belo apa konteq? Konteq apa belo? Konteq. Nggih, belo lamun ndeq naraq angen. Laguq lamun bagus angen, konteq. Niki ayat niki ye konteq, surat niki kelueq ayat naraq telu. Laguq subhanallah, barokah dan fadilahnya amat besar tipaq tiang pelungguh sami senamian, kaum muslimin dan muslim. Leq dalem sopoq waktu laeq, kenyeken saq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tican musibah dalem riwayat, ya. Nyeken susah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalem keadaan susah nike, sempat beliau nike melinggih mun mensari. Ni, mensari sambil melinggih. Momot. Nah, nike. Ye ampun turun manik Allah Taala niki tiang. Niki. Langsung tuis nengkakak Nabi kelelek. Akhir sahabat, "Yo, Nabi mun kelelek siq Rasulullah, sulu-sulun kelelek. Ndeq naraq ye piang kelelek, sulu-sulun kelelek." Kelelek baos niki. Nggih. Mun langsung baca ayat niki, "Inna a'tainakal kautsar." Mule jati kami icanin tipaq pelungguh, eh Muhammad, kal kautsar, nikmat yang besar, nikmat yang banyak. Siq dasar tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat saq lueq. Maka fasalli. Maka solatlah. Nggih, maka solat, wanhar, dan berkorbanlah. Dalam kaitan dait niki, ya, telu perkara yang Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibang tipaq diriq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq sunat hukum leq tiang pelungguh sami yang disebut dengan sunat muakkad. Artin sunat muakkad niki sunat yang sampai mendekatkan kepada perkara yang wajib. Mbe ie telu perkara nike? Saq pertame, al-witr. Solat witir. Bu, Bu, tetep sembahyang witir? Mami, mami, tetep sembahyang witir? Mana araq bani sanggup. Mangkin demen sampun tengaji nike, bares malem siap sembahyang witir? Insya Allah. Nih. Karena solat niki adalah komunikasi tiang pelungguh sami secara vertikal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasta'inu bis sabri was salat. Tunas tulung tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dua hal, yakni dengan cara sabar, dengan cara solat. Penutup sembahyang di tengah malam itu yang dinamakan dengan solat witir. Nggih. Niki lamun Nabi hukum wajib nie. Tiang pelinggih hukum sunat muakkad. Laguq biase, maaf. Lamun leq niki jaq nenten, tubat batan tanda. Enggaq entet sembahyang witir leq bulan puase. Nggih, enggaq nggih. Lamun papah saq tesuruq tarawih, Muq bedoen aturan lekan pemerintah turun. Oh, disebabkan karena ada beberapa hal, solat tarawih pada saat ini tidak boleh dilakukan di masjid secara ramai-ramai, silahkan di rumahnya melaksanakan. Weh, semua menghujat pemerintah. Nyalahkan pemerintah. Padahal itu bukan keputusan hanya dari pemerintah saja. Itu pun merupakan keputusan para ulama tiang pelungguh sami. Ad-daruratu tubihul mahdurat. Karena akan melibatkan mudarat yang lebih besar, makanya pelungguh sami disuruh solat di rumah. Solat napi? Solat tarawih. Mangkin papah saq sembahyang witir. Muni tarawih sekali taun nih. Nih. Ribut. Siq gare-gare sembahyang tahu-tahu demen tesuruq siq pemerintah tebukaang te masjid tarawih. Mulai malem pertame, penoq masjid. Malem kedue, maju sap. Maju sap. Sap maju. Ni artin to sayan julu lain. Sandeq neman selese malem 30, wah telang jamaah. Apalagi witir tegawe. Laguq makan det ini endeng diriq, ie ampoq Nabi sampeang, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Coba temah teperiksa diriq tebagus-bagus. Dendeq tiaq periksa dengan lain, diriq tebit teperiksa solah-solah, seret teman teperiksa lemaq Allah Taala silaq. Berembentan adeq diriq teniki tao pesolah diriq, pesolah ate angen. Nggih, adeq dendeq girang suuzon tipaq keluarge jari, dendeq girang suuzon tipaq pemerentah. Belum tentu dengan saq suuzon niki lebih bagus siq dengan saq ingetang niki, siq diriq mesaq saq garing suuzon. Nah, niki. Wah diriq temesaq tu wah salaq, malik tiaq pesalaq dengan lain. Benahi diriq, ya. Nggih. Nah, kali sekali tiang sampaikan, ka subhanallah. Nggih. Pemilu laeq. Dendem deq niniq telah. Sampai 3 taun masih dendem. Sampai ibadah tetaekang jari dendem, ibadah dendem jari. Dan terima ibadah lamun masih dendem-dendem nike tiang. Ni. Oleh sebab nike kan sekali tiang matur, ingat, kalau itu merupakan perkara yang baik dan memiliki dasar yang kuat, silahkan kita ikuti. Jangan sampai penyesalan yang akan terjadi di belakang hari nanti. Maraq baos sebaruq, ya. Berembe hukum tenani seniat puase? Ape termasuk hari Arafah atau dengan kembe seni? Nggih? Baris tebaca. Kaedahnya kita akan jelaskan. Nggih. Nah, pertama, pelungguh sami nike malem-malem sembahyang witir, walaupun serekaat. Usalli sunnatal witri rakaah adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kanggo tekunut, munin malik leq witir. Bolehkah kita kunut pada waktu witir? Silahkan. Anjuran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi siq sopoq waktu cucu beliau. Cucu beliau niki Sayyidina Hasan. Nggih, saran cucu kan bain. Sayyidina Hasan sibti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Silaq, sai yaq bani paran Sayyidina Hasan cucu Nabi niki ngakalah? Araq bani? Saq paran ngakalang niki nuq manusie ndeq naraq adep. Manusie ndeq naraq akhlak. Manusie ndeq naraq sopan. Nggih, nisi liput niki kan media kawin. Tiang sampaikan dengan tegas, lamun bani sampaiang bahwa Sayyidina Hasan itu pendusta, maka berarti dia merupakan musuh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Sayyidina Hasan nike adalah cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi isin Sayyidina Hasan, "Ya Rasulullah, allamani qunut fis salatil witri." Ya Rasulullah, ajahang kaji kunut leq dalem sembahyang, wabil khusus leq sembahyang sunat witir. Nah, ingetang niki. Laun bukaq kitab, kitab niki di dalam kitab Bulughul Maram, hadis tentang muqiyas shalah. Nggih, kitab niki. Nah, demen leq nike Rasulullah sampun temetakenang isiq cucunya beliau Sayyidina Hasan, maka langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyampaiang. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait," dan seterusnya ila akhirih. Ini yang ngajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Jelas nggih? Kunut. Boleh. Supaya pelungguh senantiasa tican hidayah dan petunjuk side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, supaya pelungguh selalu diberikan barokah side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokah umur, barokah rezeki, barokah amal, barokah keluarga, segala hal saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala penuh dengan kebarokahan. Amin ya rabbal. Tejauhang lekan segala macam malapetaka ataupun bencana. Niki. Sekeq. Saq kedue, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwajibkan, pelungguh hukumnya sunat muakkad, sembahyang duha. Napi? Sampun berduha baru? Berarti due ndeqman tegawe. Pertama witir saq malem ndeqman gawe, kedue makin duha ndeqman. Alhamdulillah saq sampun gawe. Usalli sunnatad duha rak'ataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Due rakaat. Nggih. Sampunan munggah duha niki, demen selesai sembahyang duha kenen tiang. Langsung pelungguh sami nike zikir sekediq, bace doe. Allahumma inna duha'a duha'uka, wal baha'a baha'uka, wal jamala jamaluka, wal qudrata qudratuka, wal ismata ismatuka, dan seterusnya. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, dan seterusnya, nggih. Ni doe. Islam niki lamun bawa dengan tuntunan syarak, barokah idup tiang pelungguh sami fid dunya wad din wal akhirah. Laguq siq dasar ndeqn tejauq secare agame sehingge bingung dengan paham. Kebarokahan itu hilang. Ni ndeq tao base Arab, tiang jaq tati. Ane lamun ndeq tao base Arab, base Sasak, siq bedoe. Mbe entat doe, bait leq poin sembahyang duha nike. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Kan nike, ya Allah, sekire rezeki kaji pelungguh toloq leq atas langit, ya Allah Taala, turunang rezekin kaji. No. Coba silaq ulang doe nike. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, sekire rezeki kaji niki leq atas langit, turunkan, ya Allah. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Jikalau rezeki kaji, ya Allah Taala, araq leq dalem bumi, fa akhrijhu, keluarkanlah, ya Allah, sugulang, ya Allah. Noh. Rezeki saq teseboq to leq atas langit. Saq masih teseboq leq Lauhil Mahfuz, saq masih teseboq leq Aras. Tepeturun siq Allah Subhanahu wa Taala, lamun genem sembahyang duha. Rezeki saq araq leq dalem tanaq. Saq susah payah toto-toto lain pade lalo keduk, ndeq ulaq lalo keduk-keduk. Allah Taala yaq sugulang rezeki saq araq leq dalem tanaq niki yang disembunyikan nike, dan itu merupakan hak pelungguh sami, wajib pelungguh sami akan terima. Laguq engat, rezeki nike kan araq leq tutuq laun. Wa atini, ican kaji rezeki nike, ya Allah Taala, maraq entan desaq ican panjak-panjak desaq soleh. Nggih. Jadi, rezeki yang Allah berikan tipaq tiang pelungguh sami nike, rezeki saq Allah Taala icanin tipaq panjak saq soleh. Lamun rezeki nike tican tipaq panjak saq soleh, maka rezeki nike akan diberikan barokah yang tidak ada pernah putus-putusnya dan selamanya akan menjadi amal jariah yang tiada akhirnya, mulai dari Allah berikan pertama kali sampai tame dalam tanah, bahkan sampai hari kiamat. Nah, kamu bedoe rezeki nike, ingetang doe maraq entan ulama bedoe. Nggih. Sangkaq ingetang niki kali sekali tiang sampeang. Ndeq tao talon ateang dengan alim, nggih. Nggih. Adinda Ustaz Mukarram, nggih, amin dah. Ndeq tao. Ndaq sekenelah, padahal ndeq naraq pegawean nie, muni. Laguq kesugih, nape-ape meleq nie tican doang siq Allah Taala. Melen de sugih. Melen. Melen de sugih. Araq empat kelompok manusie eraq, ngetah, empat kelompok manusie eraq paling julu tame surge. Ndeq naraq hisab, ndeq bedait kance sirat, ndeq naraq bareng leq padang mahsyar kance dengan. Empat kelompok manusie. Mbe ie saq empat kelompok manusie nike? Saq pertame, al-alimu ya'malu, dengan alim saq amalang ilmu. Ingetang, empat kelompok ni. Pertame, dengan alim saq amalang ilmu. Laguq saq aran dengan alim seno, ingetang, araq dengan saq alim sipat seno maraq nabi dait rasul, sipat. Nggih. Araq dengan saq alim maraq sipat nabi doang. Araq dengan saq alim maraq sipat rasul. Sengaq ingat, araq nabi, araq rasul, araq nabi dan rasul. Lamun nabi jumlah 124.000, lamun rasul 313, lamun nabi dan rasul selae. Ingetang niki, masih inget? Niki sampun sampeang. Nah, araq dengan saq alim laguq sipat maraq nabi. Bedoe no ilmu, laguq ndeqn tao nyampeang, cuma dia amalkan untuk dirinya dan keluarganya. Beramal ndeqn teparan nike, Mas. Nggih. Araq dengan saq alim maraq sipat Rasul doang. Nyampeang doang, ngamarin toto-toto lain. Laguq nie sendiri kadang ndeqn perhatiang diri. Ni sipat para wali Allah. Silaq. Para wali Allah maraq nike, itulah memang sifat Rasul yang dibawanya. Ada ulama dengan saq alim sifatnya seperti Nabi dan Rasul. Dia berilmu dan mengamalkan ilmu itu, menyampaikan secara terus-menerus ilmu. Engke lamun araq dengan alim, ndaq hina dengan alim. "Man akrama aliman faqad akramani." Sai saq mulieang dengan alim seno, jati nah mulieang aku, ngendiken Nabi. "Wa man akramani faqad akramallah." Sai saq mulieang Nabi, berarti jati muliakan Allah. Dia akan dimuliakan oleh Allah. "Wa man akramallah fa ma'wahul jannah." Sai saq mulieang Allah Taala, ie tetamaq siq Allah Taala ojok dalem surge. Mele ndeq mele saq aran dengan tetamaq, harus tegeret tame, tepakse, tame. Allah Taala epen hak, epen kehendak, maka wajib manusie seno tame surge. Ingetang. Sebalik, "Man abghadha aliman," sai saq meriq dengan alim. Demen liwat dengan mun temakang tain manuk pelewas. Sumpah. Macem-macem entan muni, ndeq kenaq entan muni dengan alim. "Faqad abghadani." Sungguh orang itu telah membenci aku, nin Nabi. "Wa man abghadani faqad abghadallah." Dan siapapun yang telah membenci Nabi, maka sejatinya telah dibenci oleh Allah. Orang itu tandanya benci kepada Allah dan dia dimurkai oleh Allah. "Faman abghadallah, fama'wahun nar." Dan sai-sai saq meriq leq Allah Taala, dan demen leq Allah Taala, ie tepelewasang jok api nerake. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Nih. Sangka saran dengan alim seno, mbe-mbe taon tepeteriq, mbe-mbe taon tepeturun, mbe-mbe taon tepentun, tetep dia akan datang membawa rahmat. Bawa kasih sayang, bukan membawa kehancuran, bukan membawa malapetaka, bukan membawa perpecahan, tetapi ruhama'u bainahum, saling kasih sayang di antara mereka. Selapuq saling kangen pade kaum muslimin dan muslimat. Tiang pun siq kangen kejok pelungguh selapuqan. Jaoq taoq tiang, bismillah, lampaq langsung. Nggih. Niki, mbe-mbe laeq ketundang tiang, berangkat. Niki saq kedue, nggih. Baruq niki selesai ngiring wakil bupati. Nggih, tiang ngisi pengajian, ya, langsung berangkat jok deriki, ya, bekuean. Ya, Nanda, sebentar lagi tiang sampai di sana. Walaupun jadwal jam 11, ndeqman jam 11, yaq dateng tuh. Nih, sengaq mangkin selesai niki, malik berangkat Genteng ngisi mangkin. Nih, kaitan maraq niki, wah, hukum-hukum semaraq baruq niki, ya. Nih, lueq gati saq bingung jemaah mangkin ngisi keadaan hukum niki. Sai yaq teturut tuh nih. Mangkin ada jelas sai yaq teturut. Nih. Nah, jadi mulia, nggih, bahagialah kepada ulama. Mbe-mbe taoq ulama no akan mendatangkan rahmat, akan membawa kasih sayang, bukan membawa perpecahan, bukan membawa permusuhan, dan bukan membawa sesuatu hal yang tidak baik di dalam masyarakat itu. Jelas, nggih? Nah, angkat turut, lamun solah tetiraq gawe, lamun lenge tetiraq ndeq-ndeq pati. Nah, niki. Due. Nah, jadi saq pertame baruq eraq, ndeq naraq azab tebeng insya Allah Taala, al-alimu ya'mal. Dengan alim saq amalang ilmu, saq beramal. Saq kedue, al-aghniya'us sahlah, Dengan sugih saq dermawan. Nah, ni kedue ni. Ndeq bau jari dengan alim saq malang ilmun, dengan sugih saq dermawan. Mbe kenen dengan sugih saq dermawan, dengan sugih saq ndeq pelit. Dengan sugih saq pemurah, dengan sugih saq bagus ate angen, dengan sugih saq demen oleh anak yatim, dengan sugih saq demen bergaul kance dengan fakir atau miskin. Kendeq dengan sugih, demen araq dateng anak yatim, jelapan tan empet jebak tie. Mun paran leto tendengin. Lamun tiang ampure tahalus binikmah, ngelamang kepete anak yatim, silaq bejuang ke anak yatim, bega-bega leq nike. Cemuh. Nih. Jadi, orang yang kaya dermawan, sejatinya orang tersebut di akhirat nanti bagus kelampan irup langsung leq julun surge. Ndeq niaq mauq aran siratal mustaqim, ndeq lewat oleh itu. Pun dengan saq sugih dermawan niki, ndeq naraq tican azab eraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyeken saq dengan sakit panas atas jelo leq ulun niki sejengkal, nie jari naraq siq dait. Due wah. Saq ketelu. Saq pertame baruq ingat napi? Al-alimu ya'mal. Saq kedue, dengan saq sugih, dermawan. Saq ketelu, al-hajjul mabrur, laisa lahu jaza illal jannah. Haji saq mabrur. Dengan saq mauq pelaksanayang ibadah haji, dan haji yang dilakukan itu adalah al-hajju bi Arafatan. Mauq wukuf leq Arafah. Nah, ini orang yang dapat laksanakan ibadah haji, wukuf di Arafah, dan memperoleh predikat haji yang mabrur, nanti di akhirat, ndeq naraq bedoen sikse. Saking beleq ganjaran tican siq Allah Taala, ndeq bau terekeng berupe pahale kecuali surge. Saq keempat, kontek cerite. Saq keempat niki adalah mata syahidun, dengan saq mate syahid. Mate bele agame Islam. Mate bele agame Islam. Agama Islam ditumpas oleh agama lain. Agama Islam diberikan uji coba oleh agama lain dengan berbagai macam hal yang berat, sehingga terjadi peperangan antara Islam dengan kafir. Mate leq medan perang, maka itulah dinamakan orang yang mati syahid, maka jaminannya adalah sorga. Jari, laeq. Leq dalem riwayat niki, tiang, eraq leq jelo kiamat niki empat kelompok niki bejulun, dengan sugih niki bejulun, dengan haji niki bejulun, dengan saq mate syahid niki bejulun. Metaken malaikat saq penjaga surge, khazinul jannah, unin teparan, nggih, penjaga surge. Ape penyebab mampu kembe bejulu-julu dateng enti? Ape begawe? Oh, kance yen tejanji laeq. Lamun dengan sugih dermawan, ndeq naraq azab, langsung leq surge. Mbe temauq? Dengan alim, anti juluq ndeqman dateng. Semenuan malik haji yang mabrur, pade jawaban, anti. Baruq saq ketelun adalah dengan saq mate syahid, ndeqman teketuan, mbe temauq leq dengan saq alim, anti. Demen dateng dengan saq alim, tebukaq siq Allah Taala lawang surge, laguq mule dengan alim seno leq dunie oleq merendah, ndeq sombong. Dunie oleq mulai. Nah, jari leq akhirat nike lemaq, mun pejuluq saq telu nike, ane lampaq side bejuluq, bejuluq lampaq, bejuluq lampaq. Mie lampaq paling murin, empat kelompok ini adalah dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aman manusie nike. Nggih. Keluarge jari tiang senamian. Ingetang, telu perkare baruq yang wajib tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunat tipaq umat. Pertame napi? Solat witir. Saq kedue, solat duha. Timaq due rekaat wasilah. Nggih. Ndeq mampu misal empat, enem, baluq, ndeq mampu, due wah cukup. Nggih. Laguq istiqomah gawe. Nah, niki. Nah, kemudian saq ketelu, sunat tipaq tiang pelinggih sami, laguq sunat muakkad, wajib leq diriq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udhiyah. Bekorban. Nggih, ngorban. Nikilah yang dimaksudkan dengan fasalli li rabbika. Maka solatlah semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, wanhar, dan berkorbanlah. Kemarin si sabar. Lamun dah berbicara korban, jaq lain masalah. Nggih, Mi. Leweqan korban perasaan ketimbang korban sampi ataupun korban bembeq. Lamun onte jaq jelas, jaq mampu, sengaq ndeq naraq onte leq niki tiang. Nggih. Nah, berkorbanlah. Searan berkorban niki, keluarga jari tiang, rela memberikan apapun yang kita miliki, baik berupa harta benda, jiwa, raga yang ada pada diri kita, semata-mata karena cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki dinamakan berkorban karena Allah. Dan bina maraq manusia saq bedoe cinta pada manusia. Nggih. Araq manusia saq bedoe cinta leq pada manusia, rela korbanang diriq, ndeqn ase tengah malem lalo lampaq lening tutu lain siq dasar cinta. Ndeqman tempoh kene, "Kak, ndeq tuah bedait seminggu." La ilaha illallah, langsung tunggu sebentar. Oh, ni. No kan pengorbanan. Ndeq nase tengah malem, saq laleq-laleq niki berarti wah, nah lain ni bedoe cinta ni. Ni, sampai araq siq cinta bani ngakalang. Ni, sampai araq cerite niki, ya. Siq saking beleq kangen leq sopoq dengan nine, adinda ni. Muq sopoq waktu laeq, aran jaq laeq. Ndeh, Mami. Lamun laeq kan bede kance kanak mangkin. Laeq kan ndeq naraq montor, ndeq naraq mobil. Saq araq niki kan gawah. Andin lalo midang care laeq nike kan sasiq jauq radio. Nggih. Ya, jadi napa aran radio penginang unin teparan care laeq tie. Dan gegitik mun jauq. Muq tau-tau, ndeq wah bedait sebulan cerite kaye. Mun tekene berembe entan berangen unin ndeq wah belalo pete. Akhir kemalem-malem mun lampaq cerite, jangken ujan beleq, akal kadu. Berembe entan, mun bau buaq bile kan. Buaq bile niki kan enggaq sepaling jelam tetepung kan buaq bile niki kan. Mun tepung buaq bile niki terus demen tepung buaq bile niki membukaq pakaian ya. Mun tamaq pakaian jok bile nike selapuq, lantong capuq, nah, rain care laeq becapuq. Mun pelai beder-der, ujan, angin, gontor, wah, aran kasih cinte. Ni gambaran cinte. Pelai demen dateng sopoq balen saq nine nike, bawaq jendele terus langsung mun pasang, rum, pasang tangkung selapuqan, pasang lantong jowong, capuq. Demen dateng gedor balen. "Heh, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Yoq sai?" "Aku ni, Adiq." "Ken ie ujan angin, kakaq makaq temeni lalo dateng." "Ni siq cinte kuliq kamu sampai ndeq basaq siq ujan." Ni kan cinte, ni gambaran cinte. Ni gambaran cinta ni. Ni jari tame, tebukaqang lawang, tetu ndeqn basaq. Apunin saq nine nu. Ie jari wali aran berayaq kemenu jauq ni ndeqn basaq. Sayan beleq angen die. Nggih, sayan beleq angen. Siq dasar cinta, korban, rela berkorban. Ni, ternyate demen iaq oleq. Pas demen iaq oleq nike, madeq bekaq aneh, ujan masih beleq. Ah, ndeq kan siq mengat, kaku ndeq basaq. Ah, lamun menu jaq, oh, ni. Ah, konten cerite lemaq lanjut. Nih, nah, nikilah gambaran yang dinamakan dengan cinta, rela berkorban. Nggih, sampai ada ulama pun, napi sin ulama niki, "Laqatdun bihadzis saif ahwanun muki'an ala nafsin min hadzil bihadzil firaq." Lebih enak rasanya dipotong leherku ketimbang aku dipisah dengan sebuah perpisahan sama si dia. Wah, gaya gati. Sampai ie unin muni, siq saking cinta jok pade manusie. Tetapi ketika cintanya kepada Allah, ngakalang purut. Bohong kita. Kangen jok Allah Taala, kangen. Sekarang Allah perintahkan tipaq tiang pelungguh sami, "Wanhar, berkorbanlah." Ngorban. Enggak bejawab, "Siap, ya Allah, aku korban perasaanku." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kemane jari? Nih. Nah, ingetang deh. Nah, jari tengorban. Sengaq searan ngorban niki rela melakukan segala napi pun juaq semata-mata karena cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kadang, maaf, leq tobat kene jaq. Ni, beli montor sanggup, beli mobil sanggup. Laguq papan suruq gorok bembeq araq sekeq, ndeq kepeng ni. Ni, mbe no cinta ojok Allah Taala jari. Yang lebih parah malik, bilang jelo lalo meken emas segerobak. Misal niki tiang, ndeq kanggo tersinggung. Lamun tersinggung, alhamdulillah, mudahan bau ngorban. Ye tujuan tengah haji demi adat gawe. Sekali sesukeq doang emas niki setoeq sebiji niki ajin niki 80 juta. Pire ajin bembeq? 3 juta. 3 juta. Ndeq mampu, ndeq paran diri itu. Oh, berarti kita ndak ada cintanya kepada Allah. Setiap pengorbanan yang pelungguh sami lakukan karena cintanya kepada Allah, maka wajib Allah akan melipat gandakan ganjarannya sampai pelungguh sami tidak mampu menghitung saking banyaknya. Ingetang. Maraq baruq nike, nih. Lamun semata-mata karena cinta, leq sopoq dengan nine, nu meleq nauq mah. Ni mele emah, lemaq pun ite lamun butuh leq nie, den semel kene ndeq. Adiq anak merariq, wah aneh, auq kakaq, anulah gambaran dia. Ndeq, nah, ya itulah gambarannya cinta. Begitu pula dengan Allah. Ketika kita melayani apa yang Allah inginkan dalam diri tiang pelungguh sami, berkorbanlah, berkorban, Pak. Maka ketika pelungguh akan berdoa, ketika pelungguh butuh, maka segala kebutuhan pelungguh sami Allah akan layani min haitsu la yahtasib. Kan adat saq jari dengan bertakwa. Laeq, ingetang. Sejarah berkorban niki ye belo sebenar, nggih. Ye ampun araq leq dalem peristiwa haji niki. Bulan Zulhijjah niki adalah bulan yang bersejarah bagi umat Islam. Bulan yang sangat fadilah besar tipaq tiang pelungguh sami kaum muslimin dan muslimat. Laeq leq dalem sopoq waktu, ya. Nabi Ibrahim alaihissalam. Sai aran mamiq Nabi Ibrahim? Sai? Azar, nih. Azar niki tesebut dalam kitab mamiq, nin tesebut leq nike paman, semeton siq dengan toaq. Laguq mamiq nike hakikatnya adalah tesebut leq dalam kitab, aran niki adalah Tarikh. Nggih, Tarikh. Ya aran nike. Lamun aran belon jaq nike tesebut di dalam kitab niki, Tarikh bin Nahur bin Saruk bin Ra'u bin Falik. Ya unin lamun tesebut dalam kitab. Nih, ya mamiq. Kemudian aran umi, sai aran umi? Hah? Ndeq naoq. Lamun umin isiq Nabi Ibrahim alaihissalam nike tesebut dalam kitab niki araq due. Araq teparan aran Amilah. Napi? Amilah. Baun tepinaq jari Azimat ni. Ingetang ni. Ni. Dengan nganak pun tekadu ni. Ni. Jadi Amilah, lamun mamiq siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan Aminah kan, Siti Aminah. Lamun beliau niki Amilah. Leq dalem sopoq riwayat tesebut kene Buna bin Karbitan. Lekan keturunan Nabi Nuh alaihissalam. Nih, ye lekan. Ibu siq Nabi Ibrahim. Kenyengken saq Nabi Allah Ibrahim niki tepetianang tiang. Idup leq zaman kerajaan saq tutuq jahat. Saq akuq diriq jari Tuhan, teparan aran Namrud. Namrud niki situtuq kuat dalem riwayat, nggih. Anden yaq telawan perang, 40 musuh, mesaq kacer doang ukuran mati. Siq beleq, siq kuat. Nggih. Ternyata, ape unin Namrud? Sai ndeq aku jari Tuhan? Sengaq aku seni taoq kematiq manusie, taoq edupang manusie. Lamun mele matiq manusie, mun surun anak buah, galah entie, galah mati. Nah, ni siq jahat, saq aran Namrud. Leq nikelah Nabi Ibrahim alaihissalam lahir lewat seorang ibu yang namanya Aminah. Demen betian inaq waktu nike, tiang. Takut laloq saya tematiq isiq Namrud. Sengaq tukang matiq niki Azar. Mamiq mesaq tukang matiq. Demen lalo jok istana negara, jangken malem peteng denden ujan angin, mun lalo pelai rarat jok dalem gue. Ni, dalem gue. Ie leq lalo pelai. Demen sampe leq dalem gue nike, mun nganak mesaq-mesaq netuh. Demen wah nganak niki doang leq dalem gue nike, subhanallah, sugul bije niki saq aran Ibrahim niki, mun taliq tian niki, mun pelai tulak rarat, adeq ndaq naraq dengan taoq. Demen sampe oleq nike, oleq Azar nike tedait oleq bale. Jari ndeq tematiq. Ndeq naraq ruen saq wah nganak, ndeq naraq ruen saq betian. Ni, aran jaq dengan nabi leq dalem tian. Demen wah maraq nike ruen rasen, ya. Subhanallah. Ndeqn wah lalo pete. Ndeqn wah lalo pete. Ie ntan kangen bije niki. Ie ntan kangen bije. Ndeqn wah lalo pete. Yaq sambang ndeqn wah. Mare-maren konteq cerite, umur lah 7 taun. Pete-pete, ternyate Nabi Allah Ibrahim nike wah beleq, sai sin metakenang, napi sin metakenang, napi sin ketuanang. Sai sin ketuanang niki adalah, "Man rabbuka?" Inaq, sai Tuhan? "Man rabbuki ya ummi, man rabbuki?" Isai Tuhan, inaq? Bejawab, napi unin bejawab? Azar. Azar senu sai Tuhan? Namrud. Namrud nu sai Tuhan? Bingung, ndeqn tao bejawab. Oh, berarti ndeqn ie Tuhan. Sugullah Nabi Allah Ibrahim umur 7 taun nike dalem gue, mun serminang ruen bintang. Ni jage Tuhan. Ni namanya pencarian Tuhan. Ya pun araq film nah nikah, mencari Tuhan. Ya lekan bait nike. Leq riwayat Nabi Ibrahim alaihissalam. Araq bintang, oh, ni wah Tuhan. Ternyate araq bulan tewoq. Demen tewoq bulan niki, oh, ni araq beleqan. Berarti bintang nu ndeqn ie Tuhan. Berarti ni saq beleqan. Ternyate demen menah telang bulan, tewoq jelo. Demen tewoq jelo, oh, ni wah ternyate. Oh, salaq masih ndeqn ie Tuhan. Mencari kebenaran. Demen sugul, konteq cerite demen sugul niki ternyate dait jangken dengan sembah patung. Sembah, saq jari tukang piaq patung Azar, paman mesaq. Jangken minaq, jangken dengan nyembah juang sajen. Demen sampe leq derike, ie sin boye. Pun beketuan. Ape pinaq tuan? Tuhan. Ai. Tuhan, tapi, oh. Piaq Tuhan. Tuhan tepinaq. Perasaan ite tepiaq siq Allah Taala, maka ite piaq Tuhan. Akhir demen maraq nike terus mun langsung konteq cerite niki. Mun lalo jok selain nyembah-nyembah nike, mun jauq amer sin jauq niki kandik. Demen sampe oleq nike, mun jonjon, araq kan sajen-sajen leq nike, buah-buahan, macem-macem lah leq nike. Mun jonjon, mam, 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 mun. Sin surut mam. Ndeqn mele ngangaq. Bukaq bije, ndeqn iniq ngangaq, yau. Maka ndeqn iniq ngangaq, ndeqn iniq kembe, mun. Ane beng aku mangan menu ane. Muni, ndeqn tao ngeropok. Aro ndeq menjadi Tuhan. Mun lader, nah, pah, gun amer selapuq remuk. Karing sekeq mun sisih. Saq paling beleq, mun gantungang terusan nike, Amr nike leq taoq saq paling beleq nike, mah, unin seletang tu. Mun lalo sugul bilin. Ternyate gedek Namrud. Mare-mare neq lalo pete Tuhan. Sai pin penggawean ni? Maka sedaq Tuhan. Nyalaq tuah nane malapetaka yang terjadi lamun Tuhan tesedaq. Nah, Tuhan tesedaq. Ni. Mude menah maraq nike tu rase tiang. Araq saq ngengat rase keq. Araq muq kengat kanak uni. Le umur bae ni beleq awak, umur 7 taun, umur beleq gati awak. Mbe ie? Mare-mare tedait Ibrahim alaihissalam. Laguq nie kan ie cerdas. Tican siq Allah Taala wahyu, nabi lah. Jari demen leq nike mun tokol teketuan. Eh, sai aran? Ibrahim. Sai sedaqne Tuhan seno? Dong ketuan leq saq paling beleq nu. Demen ketuan leq paling beleq nu. Mu ape ni? Niniq bae lalo teketuan dengan ndeqn tao ngeraos. Nangkaq meno dengan ndeqn tao ngeropok sim sembah unin malik. Sayan gedek, lamun meno mate, sedot, tunuq. Tekumpulang kayuq-kayuq, lueq siq masjid niki tekumpulang kayuq. Tekumpulang kayuq, angkaqne dengan Bali, pen semboyan. Mun mate, mun tunuq. Ni, laguq aneh percayaan ni. Ni. Nah, jari, mun langsung, demen nah maraq nike entan, tiang. Mun tunuq lueq kayuq, mun tegantung entan, tepenyalaqang api, mun tetunuq tesedot. Tegantung tepeleng tali nane, mate nuah nane tu ni. Sampe pitu jelo pitu malem api ni tepenyalaq tunuq Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Laguq karena Nabi Ibrahim itu adalah seorang nabi, seorang rasul, termasuk ulul azmi, ye Allah Taala manikang. Ya naru kunu bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya naru, wahai api, kunu bardan, jari nyet, ndaq bae jari panas. Sengaq sifat api kan beneng. Nggih. Laguq niki kan nyet jari. Ya naru, wahai api, kunu bardan, jadilah engkau dingin. Wasalaman ala Ibrahim, dan selamatkanlah kepada Nabi Allah Ibrahim. Jadi, ye tedem Nabi Ibrahim di dalem api nu. Temanikang siq Allah Taala tipaq malaikat Jibril jauqang kursi lekan surge, kursi emas. Ie tan melinggih nike mun tedem. Sampe peraq api, jari au-au, care niki nggih. Ye, aun-aun. Au-au. Sampe jari au-au, mun sugul Nabi Allah Ibrahim ketumpukan niki dengan selueq entan ni. Anu niki au-au niki, mun sugul niki, mun rarat pelai tau jahiliyah niki terus takut aneh. Ye, wah ruem saq tunuq nangkaq nani jaq sugul roh kentayangan kiu ni. Ndeq nape roh kentayangan aku, wah Ibrahim ni, uni sing pade tunuq, sing pade sedut. Jadi bukti bahwa aku telah dijadikan rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengajarkan kepada kalian tentang tauhid, mengesakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wattaba'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin." Ikutilah ajaran agama Nabi Ibrahim, itu agama Islam, agama yang lurus, dan tiadalah Nabi Allah Ibrahim mensekutukan Allah sedikit pun. Laguq sulit neni. Ye tepiaq doe siq tiang pelinggih mangkin, demen ndaq koto muni. Mun coba-coba. Ya naru kunu bardan wassalaman alayya. Mun demak, mun gesang, ha, ni. Ndeq mempan muni dia. Sehingga itu khusus mukjizat yang diberikan kepada Nabi Allah. Lamun ini terjadi oleh manusia, bisa saja lamun manusia biasa niki disebut maunah. Lamun dengan alim taun terjadi, disebut dengan karamah. Laguq ndeq selapuq dengan taun terjadi maraq nike. Nggih. Maren demen tiang maraq ie siq katurin tipaq pelungguh laun, "Ya naru kunu bardan wa salaman ala Ibrahim." Mun coba siq ibu-ibu niki dateng bale, goreng nike aten paq bembeq kadu imen, "Ya naru kunu bardan wa salaman ala Ibrahim." Bis nime negeseng laguq. Nih, ning kanggo. Nih, nikelah gambaran. Kemudian konten cerita, besarlah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dan beliau menikah. Demen wah benikah, ndeqman niniq tican bije. Ternyata sampai umur 80 taun, temanikang siq Allah Taala, tesuruq besunat. Nah, ni malik. Ni, umur 80 taun. Ie sejarah tiang pelungguh sami besunat. Ie beleq gati cerite leq bulan Zulhijjah niki, ya. Nah, kalau mun ngaji bulan Zulhijjah niki sebulan pul mule tetaji niki, jaq. Ni ampun ndak, nu ndeqman bau tutu. Ni. Nah, jari maraq nike tesunat Nabi Allah Ibrahim. Niki asal muasal agama Islam sampai kepada baginda Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Ibrahim itu sejatinya muslim. Nggih. Nah, itu. Nah, jari teperintah besunat. Demen teperintah besunat. Mun gawe, napi sine besunat? Ndeq naq tesunat siq dengan lain. Sunat diriq, kandik kadu. Napi? Kandik. La ilaha illallah, mauq berembe ruwet. Ndeq naraq pateq timpas dengan laeq pelinggih. Kandik noh jari, ndeq demaq kandik mauq berembe ruwet. Apang. La ilaha illallah. Dan kandik diriq. Coba side ime, ndeq doang coba tetek berembe ruwet. Mun niki tetetek. Sunat. Niki awal muasalnya besunat. Nggih. Laguq ndeqman tican bije masih nike umur 80 taun. Akhir leq umur nike, kemudian sengaq senine saq pertame aran Siti Hajar. Ya, sebiniq beliau saq pertame aran Siti Hajar. Siti Hajar. Nggih, ye saq pertame. Nggih. Nah, jadi sebiniq saq pertame niki aran Siti Hajar. Pembantu aran Siti Sarah. Nggih. Nah, pembantu niki aran Siti Sarah. Nggih. Nah, niki ada saq jelas. Nggih. Nah, kemudian dia niniq bedoe bije, kaya sementara dakwahnya terus berjalan. Akhir, apune sebiniq, "Kanda, sai yaq terusang lemaq perjuangan dakwah maraq niki? Lamun bau jaq merariq, baikaq silaq." Nah, araq dengan nine bani kene meno? Araq? Mi, sampun ibu leq bale maraq nike base? Nah, araq. Ini satu-satunya terjadi dulu ini. Hanya Siti Hajar, kanda. Sai yaq terusang perjuangan agame niki, lamun te ndeq bedoe bije, umur ite seni wah toaq, wah leq atas 80 taun, bije ndeqman araq. Aneh, lamun bau jaq bejangkep bae juluq. Nah, demen wah maraq nike, kamu noh peleqang menuju aneh. Dong ndeq maraq mangkin dengan mame mele. Berembe entah, lamun ndeq beng kejaq, yaq telang, muni. En bowos dengan mame sin ndeq tebeng merariq. Ni jaq memang karena istri yang minta. Supaya jangan salah paham. Nggih, istri yang minta kepada suaminya untuk menikah kembali. Lamun nane ndeq, saq mame piaq alasan. Demen wah ngoneq merariq, bedoe anak due, nine doang anak te due. Adiq, ape? Ye nine doang anak te ni. Terus, melet bedoe anak mame. Merariq kene neno. Belaku. Ye seribut sede rumah tangga siq gare-gare melet merariq, padahal nafsu belaka itu. Bukan semata-mata untuk mengharapkan keturunan yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, laguq lamun teredaq siq Allah Taala, jaq, insyaallah. Araq alasan, araq malik, araq bedoe mame doang. Saq nine ndeq naraq unin malik. Jari alasan, saq nine ndeqman araq ni mame doang, anak tunin malik. Bedoe nine mame, araq alasan malik, penyakit macem unin. Ni lamun saq merariq siq napsu jaq. Tetapi karena kalau Nabi dan Rasulnya itu semata-mata karena memang mengharapkan orang-orang yang melanjutkan perjuangannya untuk agama Allah. Akhir demen maraq nike merariq kance Siti Sarah. Demen wah merariq kance Siti Sarah nike, nggih, merariq kance Siti Sarah saq kedue, membantu kance merariq jari. Nah, rawan taun orang perilaku, sifat, akhlak, sabar, luar biase, ya. Si solah, nih, pacu. Nah, dateng temuin Nabi Ibrahim. Temuin niki malaikat, ndeq manusie biase, malaikat Jibril dateng. Demen dateng leq nike, Terun langsung teperiapang, tegorokang unte, tegorokang bembeq. Unte doang 1000 gorok. Ni, ndeqman bembeq gorok. Siq sugih Nabi Allah Ibrahim nike kance ie gagah laguq ndeqman tican bije. Muq napi unin terus? Oh, mare-maren. Tetu aran nyocok tecerite siq Allah Taala tentang Nabi Ibrahim seni muq dengan sugih, dengan jari nabi rasul, muq siq dermawan aran idup ni. Malaikat Jibril ken menuntut kendeq ya sekedar ruen binatang, hewan, maraq niki base. Andeq teperentah siq Allah Taala, bedowe ke bije, lahir bije muq Allah Taala perentah, yaq suruq gorok bije kenu, yaq korban bije kenu karena Allah, yaq gorok pun. Lupaq. Lupaq entan benar. Ye isiq naq nike, yaq gorok pun. Tetu konteq cerite, mare-mare wah sekian taun kengoneq saq nike, tican betian Siti Hajar. Demen tican betian Siti Hajar niki, nggih. Nah, sehingge umur siq Nabi Ibrahim niki 86 taun. Ie umur, ie ampun nganak anak saq pertame niki Nabi Ismail. Nggih, Nabi Ismail. Ie saq anak pertame. Muq betian seninen saq kedue masih. Saq aran Siti Sarah. Taoq nganak Siti Sarah niki oleq umur Nabi Ibrahim 90 taun. No, pire taun jari jarak? 4 taun, ingetah. Demen betian Siti Sarah mulai cemberut saq toaq. Siti Hajar cemberut, padahal nie petayang Siti Hajar, laguq masuk cemberut. Ngene ngome-ngome karing mulai nano. Laguq Nabi Ibrahim ndeq demen dengan nine saq cemburu, paling mariq leq dengan nine saq cemburu. Ndeq, ie pun jaoq tan tetoloq, tepisah tan tetoloq. Ndeq, jari pisah tan tetoloq antare Siti Hajar dait Siti Sarah. Nah, umur waktu nike, nggih, Nabi Ibrahim 90 taun melahirkan bije lekan Siti Sarah, ie ampun tesebut Nabi Ishak. Nah, due bije jari. Pertame lekan Siti Hajar nike lahir Nabi Ismail alaihissalam, demen 4 taun selat waktu lekan nike lahir bije malik Siti Sarah, paran aran Ishak, Nabi Ishak. Jelas niki? Nah, adeq ndaq salaq cerite. Nggih. Nah, niki. Akhir konteks cerite, demen wah umur Nabi Ibrahim, anak niki, Nabi Ismail, sekitar umur 7 taun. Kan jaket demen-demen boyen, ya. Seorang kanakan umur 7 taun baru lulus PAUD, kan, nggih? Isiq saq leleq, siq leleq, siq demen boye. Isiq pelai, siq pelai, siq demen boye. Saran kanak. Mare-mare turun wahyu leq Allah Taala. Napi unin turun wahyu nike demen mensari, "Ya bunayya, inni ara fil manam azbahuka fanzur madza tara." Jawab bije, "Ya aba, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Nggih. Nah, nikilah turun. Jadi Nabi Ismail yang akan disembelih deq Nabi Ishak. Ada yang meriwayatkan itu Nabi Ishak, Nabi Ishak. Ndeqman. Nih. Nabi Ismail, jelas? Nih, nah niki. Nah, jari waktu nike langsung Nabi Allah Ibrahim ngimpi. Lupaq entan inget unin muni saq laeq nuh kan. Dendeq naq due karaq, anak titaq siq Allah Taala, muq tesuruq gorok, ya gorok uni. Mare-mare tetu, sekian taun kan wah lupaq tekurang. Mare-mare tebaraq siq Allah Taala dengan wahyu. Napi unin tekene mare siq baruq, "Ya bunayya, inni ara fil manam azbahuka." Eh, anak, Engat, oleq dalem tedem, oleq dalem mimpi, azbahuka, aku tesuruq gorok kamu. Azbahuka, aku sembelih. Fanzur maza tara, coba berembe pendapat anakan. Ya Allah, tesuruq gorok anak. Mimpinya seorang nabi itu adalah wahyu, tesuruq gorok anak. Nah, hari berpikirnya yang dinamakan dengan Nabi Ibrahim, bertanya kepada putranya Nabi Ismail, itulah disebut dengan hari Tarwiyah. Nggih, hari Tarwiyah. Jelas niki? Dan niki dua tok cerita niki, mengitang bukaan cerita. Nggih, disebut dengan hari Tarwiyah, tanggal 8 bulan Zulhijjah. Nah, tanggal 8 bulan Zulhijjah niki hari berpikirnya Nabi Ibrahim beketuan jok bije, yang goro ke berembe ni, ya tegoro ke sanggup ndeq ya tegoro. Ya Allah, ndeq tegorok bije, pelinggih de bae gorok sampi ndeq kesekan. Bije ya tegorok ni. Malah araq saq hebat, saq lucu. Hebat pun lucu. Lamun anak entelang jande wah lelah pete, mare-mare sampin mate, mun ie inem racun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nih ruan manusia cinta dunia, dia tidak ada yang cinta karena Allah. Laguq coba kita cinta karena Allah, insya Allah segala sesuatu diberikan barakah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, makanya mari kita kembalikan cinta kita semata-mata karena apapun yang kita cintai, kita cinta karena Allah. Cinta selakian, cinta bije, cinta doi karaq, semuanya karena Allah, semuanya akan mendatangkan barokah. Memang mikir maraq nike. Laguq ternyata bije niki orang cerdas juga. Nggih, Nabi Ismail. Napi sih, "Ya abah, wahai bapakku, if'al madza tu'mar." Kerjakanlah, wahai bapakku. Gawe. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Gawe. Silaq. Gawe wah silaq. Insya Allah, pelungguh akan mendapati aku adalah orang-orang yang bersabar. Nah, nikilah sabar tantican bije, siq dasar nie mben jari nabi, jari rasul, sugih, dermawan. Subhanallah, tican keturunan yang menjadi nabi dan rasul yang soleh serta keturunannya yang sabar. Nah, ie ampun tesunatang puase oleh hari Tarwiyah, tanggal 8 saq uwi. Lamun tepuase leq tanggal 8, pengampun dose setaun sauh liwat. Nggih, araq puase saq uwi? Araq, alhamdulillah. Sandeq naraq lemaq taun muri, to coba. Mudahan belo umur, kan? Nah, nike. Nah, kemudian sawahan maraq nike mun berangkat. Berangkat Nabi Allah Ibrahim. Laguq ndeqn bani cerita sebinin. Nggih, enggaq bijen doang sing cerita. Biase lamun dengan mame niki, maaf, jelapan tegode siq senine ketimbang siq setan. Lamun siq setan ndeqn bani rapet, setan leq dengan mame pelain rarat. Laguq lamun wah senine tegode, awas, sok bani macem-macem nani, baris nyala. Camut dengan mame, maraq tekeq tetimpa kuning cerebah. Ndeqn bani, apalagi ni serem tadah senine niku. Nah. Berembe dinda. Nah, bahaya ni, ni. Ya ampun, lamun Islam nike ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin terhadap perempuan. Ya, jadi dengan mame jadi pemimpin dalam hal nike. Nah, ndeqn bani nike, ndeqn bani cerita ni senine. Ndeqn bani cerita saran Siti Hajar. Lamun nak cerita dan burung megorok bije. Saran nangis dengan nine, periakan asik mau burung temau isi. Nah, adeq wah menujau ni. Akhir lampaqlah tepandi bije niki solah-solah. Ane, Hajar, senine seenges solah pandi juluq kanak ni bagus-bagus. Nah, yen tak ngorban pun adeqn solah care, ya. Mbe yang nanu pandi solah saya kira lalu kanak tie juluq nani. Oh, kena tepandi. Lamun bagus-bagus tan kauli, ya, ane pandi solah-solah. Kandet kanggo lamun tak ngorban nike, ni sengaje berak mumpung uang leq julun sampi sen korban. Ning kanggo adep nike, akhlak ning kanggo. Ni, det kanggo konteng-konteng, batik, ladik le nike. Ni, selu baik. Ni. Nah, terus demen maraq nike bersih, bagus, tertepandi, terus lampaq. Demen wah lampaq nike dateng setan, begode. Nah, siq dateng dasar setan saq begode nike, ie ampun araq tesebut kene jumrah. Jumrah niki base Arab, base Sasak, tiang pelungguh sami ngengapak. Base Indonesia melontar. Nah, ie ampun kene jumrah. Nggih, ampun araq jumrah. Nggih, jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqabah. Nah, nike. Dateng setan. Laguq ndeqn bau tegode Nabi Allah Ibrahim. Mung pelentong siq Nabi Allah Ibrahim. Nih, pelentong niki, bismillah, ya Allahu Akbar. Bace nike pituq kali. Bismillah, ya Allahu Akbar. Nah, ie ampun lamun melontar jumroh niki kadu pituq biji batu. Laguq ni araq saq melontar laun mu ngamuk entan, demak batu. Awas setan, unin ngamuk. Niniq bae. Nih. Bismillah, ya Allahu Akbar. Ya teteh nike setan-setan saq leq dalem diriq tiang pelungguh sami, napsu saq nyenyedaq nike teteteh. Ndeq ape ya kapek setan tu leq dalem loang seno. Ini salah pandang manusia. Ya, kita akan buang segala godaan-godaan yang ada dalam jasad tiang pelungguh sami, dibuang dengan kalimat-kalimat yang indah. Bismillah, Allahu Akbar. Dasarnya napi? Man qala bismillahirrahmanirrahim, ay man yaqulu bismillahirrahmanirrahim, yazubu syayatin kama yazubu rasasi alan nar. Sai saq bace bismillahirrahmanirrahim, setan nike ni sai lebur, maraq misal timah saq tunuq oleq api, nu setan. Nah, itu kalimat. Jadi bace, "Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar." Malik jauq, lampaq. Dateng malik saq kedue. Setan niki, wah pelai rarat saone niki, dateng saq kedue. Malik melontar yang kedua. Itulah dinamakan dengan Jumratul Wusta. Pituq kali malik, "Bismillah, Allahu Akbar." Terus nike sampe lah oleq nike saq ketelu, ie pun teparan Jumratul Aqabah, dan bau tegode Nabi Allah Ibrahim nike, ie pun mulai lepas bije nike, mun lepas apune. Mami, tali entan sekediq sakit lalo. Dengan tegorok, sakit dengan tegorok niki, linggih. Nggih. Met lepas jamaq-jamaq, aden bijen tiang, pelai rarah. Ni jaq laguq memang, ya, memang sudah cintanya dan taatnya kepada Allah. Diserahkan dirinya semua. Tendoq, tepetendoq tali kain. Nungking, maq nike entan tetali. Tuh. Mun goroq. Demen goroq nike, "Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard wa ma ana minal musyrikin." Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Bismillah. Allahu Akbar. Tancep goroq bije. Demen goroq ternyate ndeq teleket. Ndeq bau bakal. Malik ne urus dan ini. Ie pun kongol jage seni, ladik sekadung ke seni ni. Muaraq batu leq deket nike, saq tane pelantoq ke nike. Mun tebaq tabo ke batu nike, pek, belah batu nike siq ranteq yo. Baru je peleng nuni. Maka ni Ismail jari bau peleng belung nuni. Ape jarak? Malik nunus ndeq niniq malik. Ie pun tecerita, anak entie jari nabi dan rasul. Laguq ie entan teuji siq Allah Taala jari tande kasih sayang ojok Allah Taala, kebagusan. Ni, ie pun tebeng ujian saq maraq entie, tekene siq Allah Taala. Aneh, selesai. Maka tegantilah pengorbanannya itu dengan kambing yang besar leq surge, leq tempat turunan. Sejahteralah buat keluarga Nabi Allah Ibrahim karena semata-mata tunduk dan cintanya kepada Allah. Nah, ie siq turut tiang pelungguh sami. Ya, sehingga pengorbanan kita diperintahkan. Nah, baruq lamun tarwiyah nike hari kedelapan bulan Zulhijjah. Ie taoq berpikir Nabi Ibrahim alaihissalam ndeq bije saq perintah siq Allah Taala, ie goroq ruen bije nike. Kemudian lamun tanggal 9 niki, lamun tanggal 9 niki jaq tesebut kene hari Arafah. Hari Arafah nike ie ten kumpul segenep kaum muslimin dan muslimat melaksanakan wukuf di Padang Arafah. Ie taoq selapuq noleq nike kumpul pade ruen pakaian saq mame selapuqan, ndeq naraq jari presiden, ndeq naraq jari gubernur, ndeq naraq jari bupati, ndeq naraq tukang sapu, sopoq ruen selapuq. Karena kenapa? Kita sudah pasrahkan diri kita kepada Allah sebagaimana layaknya manusia yang telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dikala dia masih hidup. Coba kan lamun dengan mati. Lamun dengan mati, serah diriq jok Allah Taala, uleq saq mati nike, maka tepandiq siq batur, tebokos siq batur, sembahyangang siq batur, puteq sin tebokos tame dalem tanaq. Semenuan juaq dengan saq ibadah haji tanggal 9 itu, yang menjadi ihramnya adalah pakaian putih, cuma taoq perbedaan, ite pandiq diriq, ite bokos diriq, laguq itulah yang dinamakan dengan mati di saat kita hidup. Demen wah wukuf leq nike, semua dose salaq manusie berembe pun beleq, tampun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada yang tersisa ketika dia mendapatkan predikat haji yang mabrur. Doayang selapuq adeqn mauq haji mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Nah, nikilah keluarge jari. Mut puase leq hari Arafah. Tican tebalesan siq Allah Taala. Aran jaq ite ndeq mauq dengan toleq padang Arafah. Puase entan tegawe. Tican tebalesan siq Allah Taala. Tampun dose setaun sawah liwat, setaun saq yaq dateng. Lalu ada pertanyaan. Pada hari ini ada yang lebaran pada hari Sabtu. Ni naleng kan? Lalu kita kok lebaran pada hari Ahad, sementara di Arab sana lebarannya hari Sabtu. Oh, ni. Wah, jok Arab. Hah? Semangkin ni. Kan dia temah. Lares julu. Tutuang julu sekediq ni. Ni, tutuang julu. Nah. Ya, aru tutu. Nah. Ha, wah, lebih sejam. Nih, garis kediq. Nih, sengaq mangkin waktu Zohor nike, tiang sebelum Zohor berangkat. Nggih, berangkat langsung nike oleq napi aran, leq Genteng arah. Nggih, Tantih nike. Areh jawab saq nike, slow dulu. Nah, kemudian pelungguh sami niki setelah melaksanakan puasa di Arafah, Ikhlas karena Allah, pelungguh sami diampuni dosa dan salahnya setahun sawah liwat dan setahun saq yaq dateng. Ternyata pada hari besok kita melaksanakan hari raya. Setelah hari raya nike, di situlah disunatkan kita berkorban. Nggih, korban. Lamun sampi jaq pituq dengan, lamun bembeq jaq sekeq dengan, sekeq bembeq. Dendeq turut saq kene sekeq bembeq untuk semua keluarga. Ndaq bae patiq-patiq nenu. Iya, salah paham, ya. Nah, jadi satu kambing, satu orang. Satu sapi, tujuh orang. Umur bembeq nike setaun tame due. Lamun umur sampi, 2 taun tame telu. Jadi, fungsin berkorban nike, subhanallah, tunji sahibiha, penyelamat. Pelungguh sami saq masih idup, saq bekorban niki akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala macam malapetaka, dari segala macam hal, dari segala macam kemiskinan. Pelungguh akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara berkorban niki. Ruen doang lalo, ingetang. Laguq pada hakikatnya menambah sesuatu hal keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, lamun dengan ngorban niki, tulus-tulus ikhlas ate angen, "La yanalallahu luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah Ta'ala nenten yaq terimaq ruen daging-daging binatang korban nike, pun tidak pula menerima darah-darahnya. Akan tetapi, yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketakwaan pelungguh sami. Badan masih maraq manusie. Manusie ni masih uleq jok telu, nggih. Nyawe tetulak jok Allah Taala, ingetang niki. Nyawe tetulak jok Allah Taala, awak tulak jok dalem tanaq, amal tulak jok diriq. Ingetang niki. Laguq lamun binatang korban nike, empaq niki mbe tipaq? Pelinggih kelor. Nggih, ingetang niki. Lamun empaq niki pelinggih kelor, sunat hukumnya pelungguh sami kelor. Barokah dicas Allah Taala. Binatang korban nike. Ndaq bae base wah, ndeq ketao aku, ndeq ketao. Kelor bae. Barokah dicas Allah Taala. Kemudian malik napi aran? Daraq nike tulak tipaq tanaq. Ndeq tadong. Lamun tadong daraq nike, lamun tadong nike. Muqne napi aran? Kelaq, muq ie mung kelor. Haram hukum nike jari kanggo. Jari kanggo kelor daraq nike, nggih. Tulak tipaq tanaq. Nah, isin tipaq pelungguh sami, daraq tipaq tanaq, ketakwaan nike diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amal pelungguh sami nike, artinya pelungguh sami berbuat semata-mata karena ketakwaannya kepada Allah. Itu yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, beterus, demen tiang begorok niki, care ente begorok, ya. Care ente begorok niki paling bagus gorokang diriq, nggih. Paling bagus gorokang diriq. Ya, saq paling solah. Laguq ndeq kebani tiang base gorokang diriq besuruq. Tulis aran, ndeq sebut sai saq epen binatang saq tegorok niki, sai epen bembeq tegorok niki, sai epen sampi tegorok niki, sebut aran. Ndeq kanggo ndeq sebut. Ndeq dapet riaq saq nike, jaq tiang, bukan sum'ah. Memang itu anjuran. Adeq saq taoq sai epen, ya, binatang saq berkorban. Tulis aran, berbulu pelik-pelik, tulis aran, tulis. Gantungan oleh.